Сәлем, егер сен ән салуды жақсы көрсең, жасың 7 мен 13 аралығында болса, онда бұл жаңалық сен үшін. Әлия Назарбаеваның жандану әлемі қора, ұлттық бала дауысы ән байқауына шақырады. Алматы қаласы, 18 мамыр, оқушылар сарайы, таңғы 9-дан бастап, жұлдызды тәлімгер Мадина Сәдуақасова. Біздің жобаны қолдағандар Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасының қоры, бала дауысы арман қанатында. Она сама играет. Жаралған айдай аппақ сүттен роза, сахнадан ел сағынып күткен роза. Бір дәуірдің тарихын әнмен айтқан қазақтың маңдайына біткен роза. Сахна сандуғашы Роза Бағланованың туғанына 95 жыл. Роза Бағланованы еске алуға арналған Әңкәрім-ай атты концерт спектаклі. Кешке Қазақстанның және тамады елдерінің өнер жұлдыздары қатысады. 1-ші маусым 18:00-де ең үлкен би кешінде жұлдыздар жарқырайды. Төреғали Төрәлі, Натан, Айқын Төлепберген, Ольга Бузова, Жиган, Аюми Тоба, Винтаж, Анна Семенович, Асыл Тоба, Френди, Миша Марвин, Алексеев, Ринат Малцагов, және Макс Барских. Сіздерді қазақ елі алаңында күтеді. Кеш жүргізушілері Тұрсынбек Қабатов, Мәдина Сәдуақасова, Алексей Воробьев және Лабада. Open Air ашық аспан астындағы шоу-концерті. Жаздың алғашқы күнін жұлдыздармен қарсал.